JSMP konsidera akórdon tribunál ne'ebé fó sai preenxe ona rekizitus koletividade tanba iha juís na'in-tolu. Antes ne'e, konstitusionalista Alexandre Corte Real hateten, akórdon Tribunál Rekursu nian ne'ebé fó sai iha loron 31 fulan Jullu, kona-ba rekizitus no kritéria nomeasaun prezidente Tribunál Rekursu ne'e la iha legalidade, tanba tuir prosedimentu legais Tribunál Rekursu nian atu halo pedidu fiskalizasaun abstrata ba kualkér lei, tenke iha juís koletivu na'in-lima. Maibé tuir peskizadór legál JSMP, Luis Sampaio, akórdon tribunál nian iha legalidade, tanba iha prosedimentu legais Tribunál Rekursu nian ba fiskalizasaun abstrata sira presiza preenxe kórum, no juís na'in-tolu ba leten ne'e preenxe ona rekizitus koletividade, tanba haree mós ba rekursu umanu Tribunál Rekursu nian. Señór jurista ka konstitusionalista ne'e fundamenta ka argumenta katak ida-ne'e nulu, nia baze ne'e mak presiza buka tuir, verifika atu hatene. No buat ida koletivu ne'e mak ne'e importante, bele na'in-tolu, bele na'in-lima, ka bele boot liu ida-ne'e, mas depende ba rekursu atuál. No ita hatene hela, ita koñesimentu di'ak katak Tribunál Rekursu nia rekursus umanus ka juís sira hela ne'ebá ne'e mak ne'e, ne'ebé ida nomeia fali juís sira segunda klase, husi Tribunál Primeira Instánsia ne'e atu kompleta bainhira iha impedimentu. Hanesan akordaun ne'e sira fundamenta, sira klarifika katak juís balu ne'ebé impedidu ona tanba razaun sira fundamenta ne'e, ne'e la tama. Entaun konvida fali juís ne'ebé durante ne'e halo hela knaar ida-ne'e duni. Peskizadór JSMP ne'e hatutan, wainhira jurista no konstitusionalista sira konsidera akórdon tribunál ne'e la iha legalidade, tanba la preenxe rekizitus koletividade, entaun kazu anteriór sira ne'ebé Tribunál Rekursu deklara ne'e nulu no la iha hotu legalidade. Pedidu fiskalizasaun abstrata ne'e la'ós kazu primeira vez tribunál sira kaer, sira apresia no deside. Tanba ne'e preenxe hela prosedimentu ke não ser iha razaun ne'ebé fundamentada duni, katak hodi konsidera nulu tanba ida-ne'e la preenxe. Jadi uluk-uluk kala hanesan ne'e, tanba sá, hanesan ne'e ita tenke kestiona husi kazu sira anteriór ne'e. Sira na'in-tolu de'it maka tuur hanesan koletivu ne'e. Agora sira kazu sira anteriór deside ne'e legál, válidu, konstitusionál hela. Agora ne'e mak ita mai ho argumentu ida-ne'e atu bele baralla tiha de'it be konsentrasi públika atu ho ke, loloos duni kestaun be rekizitus legalidade ne'e tenke preenxe. Tanba se lae, se ita dehan katak klamar ne'e la iha, tanba ida-ne'e mak lori ita ba haree sasán sira-ne'e atu loos ka la loos. Kestaun prosedimentu ne'e xave atu define be ninia konteúdu ka matéria loloos ne'e. Mas iha kazu ne'e ita haree tuir hela dalan, tanba na'in-tolu ne'e preenxe rekizitu. Não ser sira tau na'in-rua, ka na'in-ida de'it. Ne'e bele kestiona. Tanba ne'e la'ós koletivu ona. Ho opiniaun sira-ne'e, iha loron 11 fulan Agostu ne'e, deputadu sira husi bankada Fretilin no PLP hatama fali pedidu ba Tribunál Rekursu hodi husu klarifikasaun kona-ba akórdon ne'ebé foin lalais tribunál deklara inkonstitusionál no nomeasaun prezidente Tribunál Rekursu. Akórdon kona-ba alterasaun lei organizasaun judisiária ho númeru 4/2025, loron 28 fulan Abríl, iha artigu 76A inkonstitusionál. Akórdon ne'e fó sai iha loron 31 fulan Jullu ne'e, husi juís Duarte Tilman, Jacinta Correia da Costa, no António Helder do Carmo, ho númeru mamuk 5/CONST/2025/TR/NUC/0042/25. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.